Leyi i live performance ya risimu leri hi ri tlhantlhaka eka madyambu ya siku ra namuntlha. Mi ngo jiwani wa mina lowa tinhloko i wa mina hlavelelani yimbelelani. Swi endlekile nakambe vafowethu u vona ni se wa nghena nyakatlambi. Swi engetile nakambe majito vona ni se wa nghena nyakatlambi. Miringhala yi vomba exitlateni vakunena yi vonaka anyimpini. Wa ku hleketa hi n'wi vona hi nhloko wa mabyongo u twakala hi ku komposa. Leta khale se hi ti vona hi mpandla hi ku hleketa tigubuki na swigon'wana. Wo nyikiwa wa twakala na le ngomeni ku ri loyi a nga kopelangi ka munhu. Wa mabyongo u ti sungulela swilo leyin'wani nyakanyaka yi landzelela. Mara wena wo vulavula ntsena na wena wa kopela. A ni kopeli kokwani jiwani xo va nghozi ni nge ti temendeli xilumkani caza loko swi tsandza na wula. Swa ku cina ni nga hlayiku na swi tiva ni swi koti ehlanganiso hey jiwani xo va nghozi ezikalala hey jiwani xo va nghozi. Swibedhlele va ri thimi lavo hlanganisa byongo a va nga lunghi ka mina. A mi nge fiki kokwani la mi yaku kona ma hoxa timbyana hi mali. Titshikeni tivuvulo hambi to vukula ku hlola. Swisin'wani swa wena a yi chayisi boti wena u tlanga thyaka no ku tiva hi ku tivi mara hina wa yi borha makamu. A xi yimbangi Xitsonga xikunkutu chana hi hambi na tinsimu ta mina a wu ti tivi wena u ri mina no kopelaki. Yimani ku tsala ku teka valala va munhu u va endla va wena vundzuka. Yimani ku tsala phela ku hotspotiwa ku ri mizonda munhu i vubari. Vechiwana nga hanyeki ene soli u na nkani mara wena ni ku dyohelangi he bava. Van'wani va swi rila ku ri ni va phifanyana mara ni swi lavi no tonga. Te van'wani va ni pfuka ku ri ni va kambanyana mara ni swi lavi manyunyu. Wo twa bayibayi maseve swilo swa soli mina se na huma na sapoti. Wo twa bayibayi jiwani na swi swa yena mina se na huma na sapoti. Ni tikomba ni ri njhani ku ni languta no tikomba ni ri genge yo xavelela. Vutisa le ka hino va vutisi va ta ku byela hi ta mina. Wo twa solani ri fele na mhani ku fele xinyanyani a xi cuwi ku rhavi ri nga tshoveka a ni tshembi tipapa xi ta. Lava fana va mino swa vona maxoxongo mi va vula tinyiwe. Ku durha tinyimpfu ri nga rhangela hi nghala ri nga tlula ri wina nyimpi mara vutura tinghala ri nga rhangela hi nyimpfu ri nga dlawa ri luza nyimpi. Hi mihleketo ntsena ya murhangeri u nga swi kota ku tlula nyimpi. Hi mina ni ri wani nhlambile ka hina timbitsani ta swichasa ta tlangeka. Mi nga byelana mi tele ku ri mina mi ndzonda mi nge xi byeli Xikwembu ku venga munhu. Mi ta tipana hinkwenu ku ri n'wina mi ndzonda mi nge xi byeli Xikwembu a xi xa ka n'wina. Lamo dyondzisa Xitsonga a va vutisa swivuriso mani a va swi tivi i matemo ya le kwihi lama mathicara a va ma tivi ni ta kombela swa vadyondzo Xitsonga hi dyondzisa hi jiniya byelani hi ximuteko Xitsonga hi dyondzisa hi lowa gomo. Nhloko leyi ya ringana na ya wena ke phela khala va ku mini na khelevene ni chopeli u ni sukela la kun'wini u ya henhla u langutisa khelevene nhloko ya vulavula ku andzeni yi khome yini ni riso rin'we van'wanyani tinkambi ta swinhlokwani leyi i nchini yikulu nhloko ya vulavula mi ngo jiwani wa mina lowa tinhloko i wa mina n'wina mi ri jiwani wa mina ni ku lowa tinhloko i wa mina hlavelelani. Mi ngo jiwani wa n'wina. I makula nhloko swi fambelana na tona mi ngo voni a nga huma mpandla hi ku tlekela. Mi ngo jiwani wa n'wina. Yingiselani timbyana ti I ri kukula. jiwani wa Mina mi ni tshika ni ba tinghoma mi nga se ndi na ku senda swi swa Mi vona ngo jiwani loko wa vanhu va ni gega a ni wari mi nga poti na ku pota va I tshikeni ri jiwani va lava i timbyana to kukula va lava ku duma hi mina hi ku a va tiveki va tshikeni va ni kamba va ta duma mpela ndimciwani ni sungule hi jokozela muporofeta wo duma a ni khendlaki no khendla futi loko no swi khendlela mi ta twa ku tota van'wina futi wayini nga chendli mi ta twa ku tota van'wina na tinyoka ni ka ti lava ti fika ti lakata ni ta mi twisa ku tota van'wina kumbe ni landza lusifa ni fika ni xiwoxipa ni ta mi xanisa nyana van'wina etomasi bilala Orlando nyana u va kombeta n'wana bava epfuneto bila n'wana sesi Raisel xifambise wa nyawela Richard Simeti ka mchipisi tanota va kombeta n'wana sesi eta tlambela na xinhlokwani tanota va cinela vafanasi na wena pfumela tshika leswo nyuma a wu ngeni u va cinela n'wana sesi Simoni Boboza wa wu swi koti ku cina mara tana ta ku tivisa la ndzun'wini vo biza malehhu aka nkova ni bote famba u ya va cinela ka nkavele vo musa chavalala ni nge va hlayi lembe leri vo themba ni khosana va wisisa lembe leri vo abedi ni vo madokodela na vo tshama a tifika malamulele vo Paul Kamele a ni va hlayi lembe leri a hlavelelani. Mi ngo jiwani wa n'wina. Yimbelelani. I ri jiwani wa n'wina. Fexeni ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza marasoli makamu yi sekele fexeni ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza marasoli makamu yi sekele. I ri jiwani wa n'wina. Tinhloko i wa mina. Vunyanyuri byi famba na mongo ku katsa na dyondzo yo karhi la hi tlhantlha risimu. Loko vavasati mbirhi kahle wonge Xikwembu xi ri na nsati. Hi le ka G1 Solima ka channel channel leyi nga number 1 misava hinkwayo hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla hi leswin'wanyana swilo swa xiyimo xa le henhla hi mi tiselaka swona emadyambyini ya siku ra namuntlha. Ma swi tiva ku hi ku ya hi nawu wa vuhaxi a swi pfumeleli ku u nghena moyeni u kha u hlekelela u nga vulangi ku u hleka yini. Loko wo za u nghena u kha u hlekelela vo swi vula ku a wu hlekisiwa hi yini before u nghena moyeni. Xitiviso xo sungula lexi hi lavaka ku mi tivisa xona i ku A a hi ha ha hlayi a hi hlaya khale a ha ha hlayi ti-comments ta n'wina loko mi kha mi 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 comment la moyeni hi hi va hi kha hi ti cheka kunene and then hi tlhe hi ti languta na after ku ho a mi va mi kha mi ku yini a mi va mi kha mi ku yini mara a hi ti hlayi amoyeni sweswo swi endliwa hi mhaka ku na vanhu lava salaka va vona show loko yi herini se swa swa va borha nyana loko mi kuma ku va twa ku kha ku ku hlayiwa vo vo n'wahatima Mashele vo va nga ri kona la va kha va swi vona after se swi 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 twala swi ri hi ndlela yin'wanyana ka vona so hi endla ku na vona va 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 khavharekini ku va nga sali va vona swilo se va twa nga ku swo va swa khale ngopfu a faneke va nga ha ri ku swi voneni hi ku ku le ku hlayiweni lava a va ri live i xitiviso lexi a xi ri kona emadyambyini ya siku ra namuntlha emadyambyini lama hi hlela rinsimu kumbe ku tlhantlha rinsimu eh, leri nga thyiwa ku njhini yikulu i track 3 ka album ya HIV Makhense page 8 leyi nga huma hi 2021 hi ti 29 ta October um yi kona ka ti-online stores uh, yi vi kona kusukela hi siku ra vumbirhi loko yi ta va yi humile mi ngo dyiwani i wa mina lowa tinhloko i wa mina hlavelelani ivi ku nghena vahlaveri va hlavela va vula leswiya swi nga vuriwa layani i ku endla connection a xikarhi ka muyimbeleri na defense i tinsimu leta ta ku ti endliwa swi kha swi tiveka ku ku ta performiwa hi tona mi ngo yes soli makamo yes soli genius loko ni ku soli makamu mi ku ahee ni ku boti dyiwani mi ku the king hi va hi kha hi swi tiva ku hi ta performa hi tona exitejini so i ku endla vuxaka exikarhi ka hina na munhu loyi a nga ku a nga ku hi voneni loko hi ri xitejini that's why a hi endli marito ma ku ma ma ku tika foni ya wena ni yi tsala ku machonisi u fona ku ri na nsati a ku wa swikweleti hlavelelani va twa un'wana u ta jila kwalano se hi endla ku ku va ku ri marito ma simple ku hi kota ku ku hlavelelana hambi munhu rinsimu ra kona a kha a nga ri tivi ngopfu hambileswi van'wana still va jilaka hambi ku ri mala ma va ku soli makamuyas mara va va ku ri marito ma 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 simple swi endlekile nakambe vonani se wa nghena nyankatlambi nyankatlambi i rito rin'wana ra ku vula xihontlovila kumbexana heavyweight so laha i ku tithemendhela ku hi yaloye wa nghena heavyweight heavyweight a hi vuli physically a hi vuli timiri letiya to na makhwiri ku mbuxumbuxu hi vula laha hi ku ya hi mintirho ya munhu aka vunanga so that's why hi ti vitana ku ri hi hina nyankatlambi nghala yi vomba exihlahleni vo tala vanhu vo tsaka laha mi nge nghala yi vomba exihlahleni swi vula yini swi tlhe swi va na nhlamuselo kwalaha ve ri nhenha yi vonaka enyimpini ve ri nghala yi vonaka yi vomba exihlahleni nhenha yi vonaka nyimpini i nhlamuselo ya swona yaliya yi hlamusela leswa swa ku nghala yi vomba exihlahleni wa wo nyikiwa wa twala ne le ngomeni ku ri loyi a nga kopelangi ka munhu laha hi vulaku ku na vanhu vo tala ngopfu va swi ba va yimbelela and tinsimu ta vona ti twala ti ri na mongo ngopfu mara ku va ku nga ri voho va nga swi tumbuluxa swi sweswo va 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 kumi ka tinghoma ta van'wanyana va tekanyana layini vo va vhe va endla topic hi yona kumbexana va fika va opoza leswi nqambi yin'wanyana yi nga swi vula vo va endla swa vona kumbe va teka sweswiya straight va swi endla ingaku i swa vona so hi va hi kha hi vula swo ku a mi nyikiwangi hi mhaka ku wo nyikiwa wa twala ku munhu loyi leswi a ndzi tshama ni swi twa hi yena a nga ti sungulela swona ene ku kwata vanhu lava vo yiva tinsimu ta vanhu loko se va byeriwa ku rinsimu vo ri yiva ku kwata mi ta holova ngopfu that's why ku ze ku va na rinsimu rin'wanyana ra suweya a nga ri qamba ra ku vana va bava va hi tekele xibelani va tlhe va ku nkani hi mhaka ya ku va kwata loko loko mi va byele ku phela rinsimu leri i ra mani mani mi ta holova ngopfu ene va tlhe va kwatela a hi nge ku ri mina ne ni ni yivi rinsimu ra a hi nge ni yivi rinsimu ra DJ Mfundhisi loko vanhu va ni byela ku leri rinsimu i ra DJ Mfundhisi ni tlhe ni kwate na DJ Mfundhisi a nga dyohangi nchumu ene a nga vulangi nchumu ni ku hi yehe a nga va byela swi nge endleki hi yehe wa ku tiva tikhomphyuta va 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 swi va swi vurisa sweswo no quote leswiya swo hi yehe wa ku tiva ti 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 tikhomphyuta no khota hi Xitsonga khale a ni nga swi twisisi ku loko va ku u khotini va vula ku u teki phisi yitsongo ka swilo leswiya a swi tele ho hundze yi kandziya xiphisana e va swi bini lava nga ta na rito lero e u khotini. Wa mabyongo ti sungulela swilo leyin'wani nyakanyaka yi landzelela ha vula sweswiya swa ku swi kahle ku munhu a ti create-ela xitayela lexi a nga ta swi tiva ku lexi i xitayela xa mina ivi leyin'wani nyakanyaka se yi fika yi yi swi cisetela hambi yo sala yi swi cisetela wehe ku va u xi create-ini xixexo swi va swi ri swa xiyimo xa le henhla ku fana na leswiya swa ku nsovo na majojo va hindahindza ku ri ku sumuweni ene ku ri ku hlaveleriweni mara ku twala ti-voice ta vona kha ti hindahindza ti ti nga tlumbi mara mm, leswiya swi swi nga ku yimbeleliweni la ku vula ku ti nga disturb hi lo ti sungulela swona busy leya ku babam hi lo yi sungula va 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 cisetela van'wanyana va tlhela va yi ba yi nandziha ku na loko hi heleliwini ku ha cheka mara valala va mina va ta hlamula va ku yini se ni relate ku mara va na wena wa kopela leyi line yi huma ka ka valala va hina loko va kha va hi sapatela va kha va hi byela ku a hi swi koti ku fika kwihi va ku a na wo kopela mani swa fana leriya risimu hi ri tivela ka Peter Hlungwani hina hi nga hi ya mi twisa rona um tilayini letiya to taniya kumbe swicele leswiya swo taniya swa hi pfuna loko hi heleliwini ku ha cheka ku a hi nge risimu rero ni vulavula na na valala va mina na cheka ku mara valala va mina va ta hlamula va ku yini se ni relate ku mara va tshama va ni byele ku na mina kopela sorry va tshama va ni byela ku na mina na kopela mo ni teka layini yaliya ivi hi faka mara wena wo vulavula ntsena na wena wa kopela vo ma yi twa yi nandziha njhani yi huma ka valala va mina na swi lava ku va ni nyika tiakhawunti ni ni va phaka ti-hundred rand n'hweti na n'hweti just for ku ku va va kha va ni bela swicele hi mhaka ku loko ni heleriwini swa ni pfuna swinene ku ni kota ku endlela ku ti endlela tinghoma kumbe ku tatisa swibejeli va ri team lavo hlanganisa byongo va nge fiki ka mina laha i ku ti themendhela hi vula lava va ku qambha nghoma yin'we mi kuma ku sometimes va ri four mina a swi se tshama swi ni endlekela leswiya loko ni qambha nghoma ni qambha ni ri one so ni ni va ni kha ni vula swo ku loko mo hlayela marito mi ta kuma ku still maluya wun'we ma ha tele ko va ku tithemendhela mara a wu vula ku mi hi zonda hi mhaka swona hi mhaka ku um ri nga dzinda mi nge fiki la mi yaku kona loko ma hoxa timbyana hi maribye ti tshikeni ti vukula hambi to vukula ku hlola ku hlola loko va ku mbyana yi vukula ku hlola hi loko yi endla leswa swo wu wu ve ri yi vukula ku hlola leswiya swa ku se hambi to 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 rhasisa sweswa swa ku mbyana twa ku leyi se yi hlola swin'wanyana mbyana yi ti tshikeni ti vukula because loko ho concentrate a rhwalela rhwalela maribye hi le ku yimeni a hi le ku yeni mahlweni laha hi ya kona laha u ya kona loko wa hoxa timbyana hi maribye because u ti dlela nkarhi lowu a wu faneke u ri ku fambeni eh, hi wona swinsin'wana swa wena a swi a hi chayisi ku wena u tlanga thyaka no ku tiva hi ku tivi ku wena wa hi borha makamu i wun'wanyana la a hlamulaka a hi muyimbeleri la nga kusumeni i i opponent ya yena yi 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 hlamulaka hi swona ku ve ri opponent loko ma vula munhu loyi mi mi lwisanaka hi xilungu e se mara loko ku nga ri opponent i nala wa yena ke eh eh ange ya moni ku i nala because opponent a swi bohi kumbe va mi kha mi zondhana hava vo va tlhela va cincana swikipa na loko bolo yi chaya ku komba ku a va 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 nga ri ku lweni so a hi nge i nala wa yena luya a nge mm swinsin'wana swa wena hina swi hi tsakisi no ku borha no hi borha wa hi borha hi ku tlanga thyaka na tinsimu ta wena a hi ti tivi layini leyi hi tele ngopfu ku swi twa hina vayimbeleri munhu a ku a wu tlanga thyaka ngona ndi mhani chayisi swa wena u swi tiva njhani ku ni tlanga thyaka u nge se tshama. u chayisa mina ni believer ngo ka vanhu lava va ku a tinsimu ta n'wini ni ti tlanga masiku hinkwawo a ti be bot ya yalowo wa ti tiva se ku na lava va ku eh, ene swi kona ku zonda munhu hi ntumbuluko ku fana mi Ronaldo ni ti zonda ngo ene a dyi ku tini ka ndhavula a dyi ku tini ka malamulele a ni swi tivi ku ni ti zondela yini i rivengo ra ntumbuluko njhe kumbexana swi endliwa hi ku sometimes u va u kha u favor un'wana lowu u swi twaka ku u phikizanisiwa na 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 munhu luya u n'wi zondaka se u gcina u hetelela u n'wi zondini se ku va ku ri rivengo ra ntumbuluko leri ri na ku tiva hi ku tivi mara wehe u tlanga ha ku zonda so hi swona leswiya swi nga lead ka ku va ku a xi hembangi xitsonga xitsonga vanhu vo tala va swi twi ku la yi ri yini se a yingiseleni a xi hembangi xitsonga xi ku nkuhlu tshwana hi hanti nkuhlu tshwana hi hanti ko va ku loko se swi ri chunini swi hindza fast ende swi endla nga ku u ri n'wahatima n'wahanti a xi hembangi xitsonga xi ku nkuhlu tshwana hi hanti e nkuhlu tshwana hi hanti hi lera ra va vula ku ri Nsinya wa nkuhlu wu tikuma wu tshwini hi mhaka ku va mahanti ya wona ya ya khumba ndzilo se ku tshwa na nsinya hi woxe ku ri ku la leswi a swi fanekele swi tshwini i mahanti lama ma nsinya so lawani ku tikuma ku kha ku zondhiwa munhu ku ri ku vanhu valava ne a va nga lavangi yena vo tikuma va n'wi zondhini hi ku hotspot-iwa so yi vula swona layini liya ya ku u va u kha u zondha munhu hi ku hotspot-iwa ku ri ku yi we normally a wu nga lavangi yena kumbe a wu n'wi tivi yena u hisa mahanti lamaya ivi se swi tlulela na nsinya hi woxe wa nkulu. Ntokoto Studios. Home of technology. Trading UGM Tax and Accountants eka mabindzu lawa ya nga kona hi ku endlela monthly bookkeeping tax returns tax registration na annual CIPC returns ku kuma vukorhokeri bya hina tihlanganise na hina hi ku tirhisa email address ya samng07 at gmail com kumbe u hi bela riqingho eka nambara 072 970 7053 kumbe u tirhisa nambara 060 3848 075 Sam and G Trading, UGM Tax and Accountants. Muito obrigado, moço Boss, muito Beton, como é que é 92.8 microfone, Mingojiwani wa mina lowa tinhloko i wa mina vuyimbeleri lebyi swekiwaka hi ntokoto bya kumeka na le ka ti-online store youtube itunes na spotify hi famba na minkarhi loko ni ku soli makamu mungu ahe ni ku botijiwa ni mukuleki Vunyanyuri byi famba na mongo ku katsa na dyondzo yo karhi. La hi tlhantlha risimu. Loko vavasati mbirhi kahle wonge Xikwembu xi ri na nsati. Hi vuyisa sweswo emavhengeleni hi le ka G1 Solly Makamu channel channel leyi nga number one misava hinkwayo hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla ni bazi ni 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 pfula Facebook la ka la a ka ka laptop se ni vona ni vona picture yin'wanyana yi nga postiwa hi Bot Philani se se yi ni disturb-a nyana that's why hi yima mavhengeleni swi nga languteriwangi mi ta ni khomela mara hi vuyini hi yisa mahlweni ku tlhantlha rinsimu ra hina ra njhini yikulu van'wani va swi lava ku ri ni va bifanyana mara a ni swi lavi na tonga laha hi leswiya swa ku vanhu va ku pfuka va kha va swi tiva ku ha lexiya loko xo ni bifa ne ni dumini phela ku duma ne swi swi i swa xiyimo xa le henhla ngopfu because ma va vona vanhu na loko va kha va famba sometimes va Va hlangana na maphorisa ma nga ze ma cheka na license because ma va tiva va dumini loko va ri ti-restaurant mi va vona va xaveriwa swakudya vanhu va kombela ku xuta na vona ti-picture loko va ri ku ti-hiking spot va hayika va nga hakerisiwi va ku ha miqambi ya hina or whatever a nga duma hi xona va ku ma mi khoma kahle loko wo va u ri munhu wa ku tshama ngopfu na na munhu wa ku duma u gcina u navela ku eyi mara heyi xiza lexiwani mi kuma ku xeweti ka 78 we u xeweti u ka hi 1 mara mi kha mi famba swin'we mi ri two ma swi twisisa so swa navetanyana so wa za u swi navela ku why ni nga endli eh, mpfilumpfilu ku endlela ku ri ni ta kota ku ku qambiwa se u sungula ku analyzer thyaka hi munhu yaloye kha u twa nga ku u ta qambiwa a ni vuli wena hi mhayi vava evusekeni u kuma ku dyi le ku tongeni a dyi le ku ku qambeni ma swi twisisa so ni ni wela ka genge liya a swi endliwa ngo hi lebyiya byo kota ngo bolo khale e va ku nghena xi ku a ni nge lunghi namuntlha ni karhele genge yo kota ngopfu swilo ya tonga se swi fana na genge yo kota ngopfu ku bifa vanhu yi fane yi tonga loko loko vanhu va lava ku yi va bifa more especially hi vomu so yi vula swona line liya ku no tonga hi lero ku tonga phe i ku va u kha u swi vo ku vanhu va lava yini mara u nga pfumeli ku swi endla ma twisisa makatlanyana lama ma na man ni ni nge lunghi ni nge lunghi ku va qamba that's why ku vi na swibifani nyana swin'wanyana just before ni release album last year swi va kona nyana eh ku endlela ku ni ta ni ya hoxa ni ya va hoxa ka album eh ni va bifa nyana ku no man a ni interested a no tonga eyi ya swa nandziha ku tongela vanhu ho twa bye bye maseva swilo swa soli kumbe G1 na swa yena mina se na huma na ha sapoti laha hi vanhu lava va ku tibyela ku ma swi ta ku ti ti-fans ta mina ni mi mi tele ngopfu a ni swi tivi na ku mi vangani mara lexi ni nga ni nga gcina ni xi chekini ne i ku um van'wana va rivala ku a ni va tivi ma swi vona va twa nga ku ha tivana that's why van'wana va tlhela va ni kwata ku oh, ni ri xeweti ri pfumelela hansi ku ri ku ni chayisa tinsimu ta rona masiku hinkwawo um ni va ni kha ni nga swi tivi se mara no va tani mina a ni swi koti leswaku ni na 194,000 wa vanhu sweswiwani hi nga ku vulavuleni va nga ku ni follow-eni aka Facebook ni nga hlayi 51000 leyi ni nga na yona la aka YouTube so um sometimes van'wani mi kuma ku va byelana va ri 4 va ku hayi nga ha ri favor mavo se va ni byela ku hayi na ha ku favor kambe u yi boheri ngopfu hi mhaka yini yini hi va hi kha hi hlamusela leswiya ku a swi bohi ku u ni byela ku a wa ha ni favor wo tshika ku ni byela ku ku ni favor ma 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 swi twisisanyana so eh a hi vula swona ngopfu leswiya swa ku ni tikomba ni ri munhu wo xavelela na hi sweswo swa ku vutisa lava ni nga tshama ni hanya na voko siku va nga va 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 nga tshuka va lavi ku ku huma evuton'wini bya mina ni va xavelelini na nhlamulo va ta ku e-e okay swichayachayani swa wena i swin'we na wena wa heleriwa leyiwani layini yi huma ka valala na yona kahlekahle risimu leriwani vahlaveri va rona va build-iwe hi valala ya ha fana na liya ya ku sungula hi leswi va kha swi swi vuriwa hi valala va hina ho thwa solani ri fevi na mhani ku fevi laha hi vula leswa swa ku munhu a va proud hi ku phaphe misoli makama ni ri fevi ah, na mani ku fevi ni vula ku mina we ha fana a hi fevhani so why hi fane hi hi va proud hi ku ka hi nga fevhi un'wanyana a hi timiyeleli masi yi va yi kha yi vula swona layini liya xinyanyana xi chuku rhavi ri nga tshoveka hi ku xi tshembi tipampa xi ta ha laha hi ringeta ku kombisa timhaka tetiya ta ku ri loko ku ri ku u swi tiva ku Hi wena n'winyi u ti endlelaka music a wu chuhi ngopfu ku loko mani o tshika ni ta sala ni wile. Na vafana va mina Nsovo na Majojo n'wi mi va vula tinyimpfu ni twi xivulavuri xin'wana xi nga tshama xi swi analyzer leswi ho twa u swi tekela ngo nhlokweni leswi vuriwaka hi vanhu a swi se tshama swi vuriwa hi munhu leswi ku hala a nga tshama ku Majojo i nyimpfu or a ku Nsovo i nyimpfu. Reason ya ku hi vule line leyi ya ku Miri i tinyimpfu a hi endlela ku kota ku nghenisa xitatimende lexiya xa ku vuthu ra tinghala leri nga rhangela hi nyimpfu ri nga hluriwa ku tlula vuthu ra tinyimpfu leri nga rhangela hi nghala hi ro ri nga ta wina se loko a hi yo swi nghenisa out of the blue nghoma a yi nga ha ta endla sense so hi endla u nga ku na leswi nga tshama swi vuriwa hi Nsovo na Majojo ku layini liya yi kota ku nghena a swi vitana layini liya. Ya ku komba ku murhangeri loko o va a ri na vutlhari mi nga kota ku wina hambi vo n'wi mi nga ndzhaku mi kha mi nga tivi nchumu mara hambi n'wi loko va n'wi mi nga ndzhaku mo va mi kha mi tiva ngo swilo mi rhangeriwe hi nyimpfu mi ya ku luzeni ka nyimpi yaleyo ku hava munhu loyi a nga tshama ku Nsovo na Majojo i tinyimpfu hi mina ni ri Hi mina ni ri one kambe ka hina tindzisana ta swichansa ta tsandzeka yi yi ya ti vulavula leyi ni nge yi hlamuseli yi vula ku hi mina ni ri nexe nqambi ka hina tindzisana ti le ku swi zamazameni swa ti hlula mi fana na mati okay ve ri why mi byeriwa kunene ku mina mi ndzonda mi fana na mati migerhweni a ma swi koti ku ya straight la ma lavaka kona ma boheka ku landzelela mugerho loko mugerho wu jika na homu ma jika loko hi leswa swa ku mi mi pfumela ku control-iwa mi nga ha endli leswi a mi lava ku endla swona hi n'wexe mi landzelela leswi valala va swi endlaka a hi analyze-ni a na sweswi a ni vuli wena hi mhayivava a hi analyze-ni album ya Solo hi ku bi thyaka. Hinkwenu a hi a a hi analyze-ni album ya Majojo hi ku a nge humesi lembe leri hinkwenu so a ma ha ti endleli swa n'wina mi fana na mati emigerhweni ma nga lawuriwa hi migerho Xitsonga hi dyondzisa hi lowa gomo ni ta kombela ka ka Angie Motshekga ku na vanhu vo tala ne loko va comment-a ka swilo swa mina kumbe va vulavula na mina va vulavula as if va vulavula na nqambi yin'wana na yin'wana ya general va rivala ku mina a ni tirha hi comedy ni comedian ni kombela ku tivekisa sweswo so na swi twisisa ku xilo i joke that's why tin'wani ta ti-jokes leti ni ti baku etinsin'wini ta mina ka ka tinsimu tinene leti yimbelela tin'wani ti ni humelerile ti humelela mina mara ni swi twa ku hayi leswi swa fita ku ni swi vula still engomeni hi ku na swi twa ku i joke se ku na lava va ku mi kuma ku sometimes va vulavula hi ku tinhloko yini yini va twa onge ni ta kwata eish a ni kwati heyi dasana la yi tlhe yi vula Xitsonga yi dyondzisa hi lowa gomo vanhu va tlhela hayi so dyi ta ku zondha ngo soli na hi mina ni nga xi byeki xi swi vula na swi twa ku i joke so a swi ni endli nchumu leswa swo taniya a hi swi nghenisela swona ku vanhu va va comfortable man nhloko leyi ya ringana na ya wena ke phela khala va ku ni na gelevende ya ha wela liya ka liya ya tinhloko sorry van'wanyana tinqambi ta swinhlokwana kambe ka ni nga yi hlamuseli ni nga ta hlamusela swi za swi yelana na un'wana wa xihlokwana mu n'wi tivaka se mu ku a ni vula yena ni kombe ku yi hindza liya ya xinhlokwana i mankula i makulanhloko swi fambelana na byongo laha hi vulaka ku va koho vanhu va madinhloko makulu mara kuma i domu ngo dlidleta se hi va hi kha hi vula swo ku swa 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 genius ya n'wina swi va kha swi fambelana na na size ya nhloko a ni na madimovha ma ko madimovha lamakulu mara u kuma a di tsutsumi like a di pfuni nchumu se se leswiya swi va kha swi fambelana a nga huma na mpandla hi ku hleketa ya tivula yaleyo yingiselani timbyana ti vukula mi mi ni tshika ni ba tinghoma mi nga sendi na ku senda swilo swa vona hi lera ra ku loko mi vone munhu a ni gegini mi nga fike mi screenshot-a mi ku twana ri ri le ku gegeni swa fana ni nge endli nchumu hi swona. Hambi munhu o va ni gigile a ni nge endli nchumu hi swona a ni swi koti leswiya swa ku phikizana na munhu more especially aka public so mi nga ze mi ni byela na ku hala ve ri a va vulavula hi tinsimu ta wena a va ri ku gegeni swa fana ni a ni nge hlamuli nchumu um va lava ku duma hi mina hi ku a va tiveki va tshikeni va ni qambha va ta duma ku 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 duma hi munhu hi leswa swa ku u endla swilo u swi tiva ku hi ku swi khumba mani mani swo boha na mina ni ta tiveka that's why that's why vanhu lava va va endlaku YouTube va ti-YouTube channel ngopfungopfu ta Matsonga mara ti-YouTube channel hinkwato va swi tiva ku vito leri ri nga kotaka ku ri va endlela ti vavoni vo tala hi rihi that's why va ri nghenisa na loko swi nga bohi n'wana wa G1 Solly Makamu a hlamula swivutiso n'wana wa Dr Thomas Chauke a nwa byala masisi ku ku nghenisiwa na vito leriya ku endlela ku eh swi swi ta kota ku va vitanela vanhu i ku duma hi munhu sweswo we n'winyi u va u nga ringanelangi ku va nga vulavula hi wehe va nga nghenisangi munhu yoyoloye so va boheka ku n'wi nghenisa um nsati wa G1 Solly Makamu a kuma n'wana ma twisisa u nge tivi ku why va nga n'wi vulangi hi vito va ku a kuma n'wana i ku duma hi munhu um laha ku na kun'wanyana ka ku no a ni khendlangi no khendla futhi why ni nga khendli i ku gwajisa ku ni ta khendla ni khendla se i ku gwajisa gwajisa nyana valala fashion ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza mara Solly Makamu i sekele fashion ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza xitatimende lexi fashion ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza a xi kumeka ka advert yin'wanyana a va khuzela fole rin'wana a va ku i Peter Stuyvesant va ku fashion ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza kambe Peter Stuyvesant ka ha ri yona na namuntlha so a va vula ku mafole ma nghena fexenini ma tlhela ma huma ma siya Peter Stuyvesant so la hi lo teka layini liya mara se hi yi vulaka nqambi ku fashion ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza mara Solly Makamu i sekele hi lerero a nga na le makumu a nga straight so u nga ta ku amakumu ya hala na hala i sekele u fana na ring a a nga na le makumu yi vula swona line liya then yi sungula ku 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 na kun'wana before yi vula leswa fashion ya madzahelo yi vuletela ku eh mavito ya ti-fans vo Abednego eh vo Doctor Muxe i munhu wun'we eh ni va vitanisa swa ku i dokodela se laya loko hi vuletela mavito ma vanhu ku na vo tala ngo va ni sendela ni kombe ku hlayiwa na mina eh a ni hlayi loko munhu a za a kombe ku ku hlayiwa vo tala van'wana ivi a ni va hlayini ivi loko album yi kha ya ku humeni va ni fona va ku ni kombe mi nga ni rivali ka album ya sweswi se ni va susa um swa ni borha leswiya swo munhu a ni kombela kunene ni languta mintirho ya ye munhu ka lava va va ku va ri kusuhi ni va ni kha ni languta mintirho ya yena lowu munhu a tshamaka a ni posta ka status a kha a ni fonela ku ni mi postini hi G1 chekani status xa mina ni nge pfuki ni ku hlayini because u postela ku la ta voniwa ni lava lava voni va juma kunene ni kuma ku vo vinyi a ve le ka tona ni ni tekateka va lavaya so hi swo swi humelelaka um ya ku sele tinsimu timbirhi hambambambambiwa na strike xa magwala ka album leyi ha ta ya nghena na le ka letin'wanyana ti-album Ntokoto Studios Home of Technology leyi i live performance ya risimu leri ri tlhantlhaka eka madyambu ya siku ra namuntlha Jiwani wa mina lowa tinhloko i wa mina hlavelelani yimbelelani. Swi endlekile nakambe vafuwethu u vona ni se wa nghena nyakatlambi swi engetile nakambe majito vona ni se wa nghena nyakatlambi viringhala yi vomba xitateni va ku ni hleketa hi n'wi vona hi nhloko wa mabyongo u twakala hi ku komposa leta khale se hi ti vona hi mpandla hi ku hleketa tigubuki na swigon'wana wo nyikiwa wa twakala na le ngomeni ku ri loyi a nga kopelangi ka munhu wa mabyongo u tisungulela swilo leyin'wani nyakanyaka yi landzelela. Mara wena wo vulavula ntsena, na wena wa kopela. A ni kopeli kokwani jiwani xo va nghozi ni nge titemendeli xilo ni kha ni jaza loko swi tsandza na vula swa ku cina ni nga hlayiku na swi tiva ni swi koti ehlanganiso hey jiwani xo va nghozi ezikalala hey jiwani xo va nghozi swibedhlele va ri thimi lavo hlanganisa bongo a va nga lunghi ka mina a mi nge fiki kokwani la mi yaku kona ma hoxa timbyana hi mali titshikeni tivukulo hambi to vukula ku hlola. Swisin'wani swa wena a yi chayisi boti wena u tlanga thyaka no ku tiva hi ku tivi mara hina wa yi borha makamu. A xi yimbangi Xitsonga xikunkutu chana hi hambi na tinsimu ta mina a wu ti tivi wena u ri mina no kopelaki yimani ku tlhela ku teka valala va munhu u va endla va wena vundunya yimani ku tlhela phela ku hotspotiwa ku ri mizonda munhu i vubari vechiwana nga hanyeki enesoli ku na nkani mara wena ni ku dyohelangi ebava van'wani va swi rila ku ri ni va bifanya mara ni swi lavi no tonga te van'wani va ni pfuka ku ri ni va kambanya mara ni swi lavi manyunyu. Otwa bye bye maseve swilo swa soli mina se na huma na sapoti utwa bye bye jiwani na swi swa yena mina se na huma na sapoti komba ni ri njhani ku ni languta no tikomba ni ri genge yo xavelela vutisa le ka hino va vutisi va ta ku byela hi ta mina. Otwa sona ni ri febi na manu ku febi xinyanyani a xi cuwi ku rhavi ri nga tshoveka a ni tshembi timpapa xi ta na vafana va mino swo vona maxoxongo mi va vula tinyiwe vutura tinyimpfu ri nga rhangela hi nghala ri nga tlula ri wina nyimpi mara vutura tinghala ri nga rhangela hi nyimpfu ri nga dlawa ri luza nyimpi hi mihleketo ntsena ya murhangeri u nga swi kota ku tlula nyimpi hi mina ni ri wani ntlambile ka hina timbisani ta swi chavisa ta tlangeka mi nga byelana mi tele ku ri mina mi nsonga mi nge xi byeli Xikwembu ku venga munhu mi ta tlipana hinkwenu ku ri n'wina mi nsonga mi nge xi byeli Xikwembu a xi xaka n'wina a xi yimangi Xikwembu mi nkateko mi nge n'wi byeli Jehovha ku zonda munhu mi ngo byeriwa kunene ku ri n'wina mi nsonga se mi fana na mati mughereni a mati lawuli kahle ma lawula hi mughero. Lama mathicara wa mativi nta kombela swa vadyondzo Xitsonga hi dyondzisa hi jiniya. kumbe yini ni riso rin'we van'wanyani tinkambi ta swinhlokwani leyi i michini yikulu nhloko ya vulavula mi ngo jiwani wa mina lowa tinhloko i wa mina n'wina mi ri jiwani wa mina ni ku lowa tinhloko i wa mina hlavelelani. Mi ngo jiwani wa n'wina. I makula nhloko swi fambelana na Jiwani mi wa n'wi voni a nga huma mpandla hi ku tlekela. Mi ngo jiwani wa n'wina. Yingiselani timbyana ti Ri jiwani wa mina mi ni tshika ni ba tinghoma mi nga sendi na ku senda swi swa Mi vona. ngo jiwani Loko wa vanhu va ni gega a ni wari mi nga poti na ku pota va tshikeni. Ri jiwani Va lava i timbyana to kukula va lava ku duma hi mina hi ku a va tiveki va tshikeni va ni gamba va ta duma mpela timciwani yi sungule hi jokodzela muporofeta wo duma a ni khendlaki no khendla futi loko no swi khendlela mi ta twa ku tlhontlha van'wina futi wayini nga khendli ku tlhontlha van'wina na tinyoka ni ka ti lava ti fika ti lakata ni ta mi twisa ku tlhontlha van'wina kumbe ni lata lusifa ni fika ni xiwoxifa ni ta mi xanisanyana van'wina etomasi bilala Orlando nela n'wana sesi Simoni Bovoza wa wu swi koti ku cela hlavelelani. Mi ngo jiwani wa n'wina. Yimbelelani. Ri jiwani wa n'wina. Fexeni ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza marasoli makamu yi sekele fexeni ya madzahelo yi fika yi tlhela yi hundza marasoli makamu yi sekele. Ri jiwani wa n'wina. Wa tinhloko i wa mina.